ိုင်မင်းစတိုရီကိုနားဆင်အားပေးနေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ။ဒီနေ့မှာတော့ပရိသတ်တို့ကစာရေးသူရေရီထေးရေးသားထားတဲ့နက္ခတ္တဒေဝီနဲ့ပုဒ္ဒရာကျင်းသာဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးရဲ့စက်သိမ်းပိုင်းကိုနားဆင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ဟုတ်ကဲ့ပါဇာတ်လမ်းလေးကိုတော့ကျွန်တော်နေလင်းကတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဗျာ။မြေယိုတလျှောက်မှာအင်ဂျီဆိုလိုမတွေ့ရဘဲနဲ့တစ်တူဝါးစာတွေနဲ့ပျက်စီးနေတဲ့ဒဲပြက်တချို့ကိုသာတွေ့ရပြီးရှာဆက်တယောက်လွန်စွာမှလည်းစိတ်ပြက်လို့သွားပါတယ်။ရွာသူရွာသားတွေဘယ်များရောက်ကုန်ပြီလဲမသိဘူး။ငါဘယ်ဟိုများလှိုက်ပြီးတော့ရှာရမလဲ။တဲပြက်တစ်ခုနားမှာထိုင်ရင်းနဲ့တွေးနေပြီးသူထိုင်နေရကနေကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတော့အလွန်ကိုဝေးကွာလာတဲ့အရက်မှာညို့ညို့မှန်းမှန်းနဲ့တိုးအုပ်ကြီးတစ်ခုတွေ့လိုက်ပါတယ်။အဲ့ဒီတိုးတွေကဖြတ်သွားရင်တော့ဟိုဘက်မှာရွာကြီးတွေရှိကောင်းပါရဲ့။အဲ့ဒီဘက်ကများအဖေတို့တွေပြောင်းသွားပြီလဲမသိဘူး။မြေရိုးတစ်လျှောက်မှာတော့အင်ဂျီတလုံးမှလည်းမရှိဘူး။ဒီလိုတွေးမိတဲ့နောက်မှာတိုးအုပ်ကြီးစီကိုခရီးဆက်ခဲ့ပြီးတော့အမည်နီခရီးဝေးဒီတောင်ဆိုသလိုအဲ့ဒီနေရာကနေတောအုပ်ကြီးရှိရာစီကိုနာယီပေါင်းများစွာကြာတဲ့အထိလမ်းလျှောက်လို့လာရပါတယ်။တောအုပ်ရဲ့အဆက်ကိုရောက်တဲ့အခါမှာမုန်းတဲလို့သွားပြီးဖြစ်ပြီးတော့မနဲ့တဲကဘာမှမစားရသေးတာကြောင့်ဘိုက်ထင်းမှလည်းတကြုံကြုံနဲ့မြည်နေပါတယ်။ဒါကြောင့်တောထဲမှာရှိတဲ့အရေးကောင်းတဲ့တစ်ပင်ရင်မှဝင်ထိုင်ပြီးအမောအပန်းဖြေလိုက်ပါတယ်။ဟာဘိုက်စားလိုက်တာလည်းအရင်ပဲမောလေးမောရေကွာဒီခရီးကိုဘယ်လိုရှေ့ဆက်ပြီးတော့သွားရမှာမလဲ။ဟေ့လူပြင်းဗိုက်စာတာကိုထိုင်ပြီးတော့ညဉ့်ညွန့်နေလို့ရမလားအစာစားခြင်းရင်ထွက်ရှာပေါ့အဲ့ဒီလူမျိုးခက်မာမာပြောလိုက်တဲ့စကားတန်ကိုတပြိုင်နက်တည်းမှကြားလိုက်ရပြီးတော့ရှာစက်ဟာတကိုယ်တည်းညင်းနေရဘသူကဝင်ပြီးတော့အမိပေးနေလဲဆိုတာမသိတာကြောင့်စိတ်ဆိုးလို့သွားပါတယ်ငါငါညင်းညွန့်နေတာဘသူကလာပြီးတော့ငပြင်းကိုခေါ်လာလဲကွာထွက်ခဲ့စမ်းတယောက်ချင်းရှာမယ်အဲ့ဒီလူစိန်ခေါ်လိုက်တော့တစ်ပင်ရဲ့အခွဲကတောင်ဝင်းတစ်ချောင်းထွက်လာပြီးသူရဲ့လဲမျိုးကိုထောက်ထားပြီးတော့ဟင်လူကလည်းပြင်းသေးနှုတ်ကလည်းဆိုးသေးဘယ်လိုအောက်တန်းကြတဲ့မိဘကပေါက်ဖွားလာလဲမသိဘူးကျွန်တော်မိဘမစော်ကားနဲ့ခမည်းဘသူလဲတတိရှိရင်ပုံကွေရာကထွက်ခဲ့စမ်းငါလာပြီကွာပြောပြောဆိုဆိုနဲ့တစ်ပင်ရဲ့ဘေးကနေထွက်လာပြီးကြိလိုက်တဲ့အခါမှာတော့ဟမ်အရှင်တည်းတပါပါလားအရှင်မယားဟိုတပည့်တော်မသိလို့ပြောမှဆိုမှပြောမိတာပါခွင့်ပြုပါဗျာမသိတိုင်းစော်ကားလို့ရမလားကွာခွင့်လွတ်တော်မူပါဗျာ။ကဲတကားကြီးတော်တော်ဗိုက်စာနေပြီလား။တင်းပါဗျာ။ဒါဆိုငါတပိတ်ထင်မှာဗလက်ပိုင်းဆုံးရှိ။အဲ့ဒါကိုကြုတ်စွန်နေ။စားပြီတော့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဗျာ။ဒီလိုပြောပြီးတဲ့နောက်မှာခြေသေးကြီးကမ်းပြီးလာတဲ့တပိတ်ကိုယူပြီးတော့ငပြောသည်နဲ့ဗလက်ပိုင်းနေထားတဲ့ဇုံးကြံတွေကိုစားလိုက်ပါတယ်။ကဲစားပြီးရင်လည်းဟိုရှိနာကဆန်းချောင်းလေးမှာတပိတ်ကိုစေး။တင်းပါဗျာ။ရှားစံဟာစားတော့ပြီးတဲ့နောက်မှာတော့တပိတ်ကိုစေးချောကခြေတီကြီးကိုပြန်ပေးလိုက်ပါတယ်။ကဲကျုပ်ပြန်ကြွတော့မယ်။အရှင်ဘုရားဘယ်မှာတရင်သုံးပါတယ်လေဘုရား။နေရာတိကျမရှိပါဘူး။လောလောဆယ်တော့ဟောဒီတိုးကြီးထဲမှာတရင်သုံးနေတာပဲ။ဒီတိုးကြီးရဲ့တစ်ဖက်မှာရွာရီများရှိပါသလားဘုရား။ရှိတယ်။ဒါဆိုရင်အရှင်ဘုရားနဲ့အတူတူလိုက်ခဲ့ပြစီဘုရား။တကားကကိုယ့်ခြေတော်နဲ့ကိုလိုက်တာပဲ။လိုက်လို့ရပါတယ်။ဒီမှာဘုရားကျေးဇူးတော်ကြီးမားလှပါတယ်။တပည့်တော်တပည့်ပြီးတော့မှာဘုရား။တကဟာအခုချိန်ကစပြီးတော့ကျုပ်ရဲ့တပည့်ဖြစ်သွားပြီပဲဒီလိုမိတ်ဆိုပြီးတဲ့နောက်မှာတပည့်ကိုပေးလိုက်တဲ့အခါမှာတော့ရှာသက်ကတပည့်ကိုလွှဲကရေတီကြီးရဲ့နောက်ကလိုက်ပါတော့ရေးပါတယ်တချက်ဒီအချိန်လောက်ကစတင်ထွက်လာပြီးတော့တိုးအုပ်ထဲမှာတောင်ကုန်းကြီးတွေကိုဖျက်ချော်ရတယ်တချို့နေရာတွေမှာတစ်ပင်ကြီးတွေရဲ့အလဲမှာချုံမပေါ်များစွာပေါက်ရောက်နေပြီးတော့လမ်းရှင်းပြီးတော့တော့ရပါတယ်တချို့တောင်ပေါ်ကြီးတွေကလူသွားလန့်ကိုပိတ်ပင်ဓာစီနေတာကြောင့်ကွေ့ပယ်တော့ရပြီးဒီလိုနဲ့တော်ကြံခီးကိုခက်ခက်ခဲခဲဖျက်ချော်ပြီးတဲ့နောက်ချစ်တီကြီးရဲ့ကျောင်းသင်ငယ်စီကိုကြောက်ရှိလို့လာရပါတယ်။အော်ဟိုမှာတွေ့ရတာကျုပ်ရဲ့ကျောင်းသင်ငယ်ပဲ။အင်ဘက်တွေမိုးထားပြီးကျူတူကျဲတဲ့ပေါက်နေတဲ့တဲလေးကိုလှမ်းပြီးတော့တွေ့ရပါတယ်။အရှင်ရဲ့ကျောင်းသင်ငယ်ကအမိုးတွေပေါက်ပြဲလို့ပါလား။အမြင်တိုင်းပဲ။တပည့်တော်အမိုးမိုးပြပြစီဗျာ။တကဆန္ဒတိုင်းပေါ့။ရှာဆက်ကလူစိုးစကန့်မှာနေထိုင်ခဲ့မှုလားကြောင့်အင်ဘက်ကိုကိုယ်တိုင်မိုးလာသူဖြစ်ပြီးကျောင်းသင်ငယ်လေးအတွက်အမိုးမိုးဖို့ကတွေ့ကိုတဲ့ကိစ္စတခုရေပါဒါကြောင့်ပဲအင်မက်ချုပ်တွေကိုကောက်ယူပြီးတော့ဝါညက်ကမိုးပေးလိုက်ပြီးအဲ့ဒီမှာရတိကြီးကမင်းကိုလူပြင်းလို့ထင်မိတာမှားသွားပြီပဲတကကျုပ်ဟိုဘက်ရောက်မှသွားပြီးတော့စွန့်ခံနိုင်မယ်တပည့်တော်ចောင်းသားဖြစ်နေလိုက်ပြစီဖေဟာတကသဘောတိုင်းပဲဒီလိုနဲ့ရှားစက်ဟာရတိကြီးရဲ့တပည့်ဖြစ်နေတပည့်လွေကလိုက်လာပြီးရွာကြီးစီကိုရောက်တဲ့အခါမှာတော့ခင်မကန်ရွာလူတွေဘယ်ကိုပြောင်းသွားလဲဆိုတာသိပါသားခင်ဗျကျုပ်တို့လည်းမသိဘူးတအိမ်ဝင်တအိမ်ထွက်မေးပေမဲ့
Kimagan Shadu Yadari, Beniago, Pionshi Tome, Tu Longwa Matibo. Tilone, Yede Yinetu, Sunka Yene, Nita and Gerebi, Tabello Jabido, Shadadio, Mimari Nematui, Ninga in the chain, Chideji Yolabio. Vale, Tagaye Mibarisi, Dwajinola. Timapia. Tasso in Tagaye Mibanavaga, Beywe Yonide, Tagane, Pedro Gama, Pianso Yamesra, Taga Tijina. Timapia. Tijin, Pirimina, Timo. Pema de Yamalipia. A Ouija Dwabu Maluau, Jodi Mime. Tima, Timiro Mapia. Tasso in, Joduma, Sigan de Koshi. Eri Siganga, Pirin Tinian Dugata, Donka Mada, Timbi Yama. Tilo sono, Pirimina, Timibode, Tabedo, Donka Malipia. Call me. Tino Maro, do ye a caniga, a lungo, how o nilare, jodi mone, gangu sango, shulabi. Chigan le you jenigo, tinja pigabi, Tino Maro, shaza ye lekanago, sissi, chile pari. Tagali ye lekanaga, a miane matube, luda deima deo sudulu, tu cha lare, lekanava la. A gongi a surine, don't rainy day. Tagaye lekanaha, bidi pinyama, tepe gangao, demyome. ညာရှိရဲ့လက္ခဏာနဲ့တက်တက်သေးကိုကြောင်းနေဖျားဖျားဘာကြောင့်ဖျားတာလဲဖျားတကားရဲ့လက္ခဏာအစုံးတစ်ဖက်ကိုရောက်နေတယ်ကောင်းရင်လေသူများတက်ကိုထိုးကြစွာကောင်းမယ်ချင်းပေါ်ကြောကြမယ်ဆိုရင်လေအစိုးဆုံးကိုရောက်မယ်သူဒီတော့တကားရဲ့ချေကနာကြည့်ပြီးတော့ဟောရမယ်အရှင်ချေကနာကိုကြည့်ပြီးဟောတဲ့ပညာဆိုတာရှိပါသလားရှိတာပေါ့ကွယ်ဘေးရင်ပညာမှာအကျော်လေးရဆရာနဲ့ဆိုရှိတယ် တအူးကတော့နှက်ဆက်ရောင်ဆရာတော့နောက်တအူးကတော့ဇာကုလူပုံနာဖြစ်ပြီတယ်သူတို့နှစ်ဦးဟာတအူးရဲ့ခြေရာကိုတအူးကကြည့်ပြီးတော့ဇာတာခွင်ဂျိုနီလက်စန်းစတဲ့မူလဇာတာခွင်ကိုမှန်ကန်အောင်ဇာတာဖွင့်နေတယ်အဲ့ဒီခေတ်ကခြေရာကိုကြည့်ပြီးတော့ဇာတာဖွင့်ဟောခြင်းအတက်ပညာထုံးကားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ကြာလာတော့ဒီပညာတိမ်ကုန်းသွားခဲ့တယ်ဒါပေမဲ့ဒီပညာကိုကျုပ်ကကျွေးဝယ်စွာနဲ့တက်ကြွ
Sadagwin, Jodi. Nile Sanigo, Duchabi, Sizila de Kamaro. Takaye, Sadawinga. Bidi Pinyama, Tepe Ganga, Demiode. Name Ganye, Sadagwine. Lowago, Tetebe. Tebedo, Hobbywapia. Name Ganga, Bidi Pinyama, Jojadalo. Pugging a shago, Pia making, Palaro. Toka, Yoda Boli. A gombama, Tinsha Jojare, Bidi Sajitisu, Pibime. A sober maro. Biba deli, Janu Mire. Puggingo, Sha Pia making, Palagate. Pia Pia. Geno Ailumio, Mapibas in a Pia. Shazaha, Jedi Hojo, Joylan, don't Lulu, don't worry. Tasu no. Bidi ma, tepe gankade. Name Gaye Jongu. Yobiame. Lunga nebong, Guyajo, Dagade, Liane, Chagune, Pagan Pimaro. Ano etami, maybe Susan Nigay Chima, Mini ye, Mindai me, Prohi Punaji, Sani Pide, Pony Majiga, Tarida, Ridare Chima, Tanyama, Ame Makabi, Ame Timaro. Chaku, we fall on me, Tarida, Layapem, Yesitepe, Ganilime, Ajue Yonareka, Pagin, Punaji, Shago, Pilime. Ailo, Mime Kabido, Pony Majile, Ayaga, Nono Jima, Punajigo, Ame Jam, Piopia Lepari. Tasu Digliga. No, took up him a calibe shimai. Digo wing or limitani, pieta, chalibido. Any kama, pony majiga, tago, pieta give me, don't chain, don't got a name, pipi me, three daha, ma pipine, a chain tene kama, tayo chalidio, mui palo, lagibari. William Wijima, kalingego, chileto. Hoto, lea by messiga, ganivana, imekaro, sabido, manibi. Ame dame, lea by messiga, ganidajo. Lonsama, Taylanjin, Chigiabi, Bonadia, Imetigade, Ashwe Shonade, Timaro, Sha Piama, Suretwe. Tigligoro, Jire, Miolema, Pimme. Tilo, Dribideno, Mabiodo Pomoma, Demi, Shine, Miolebari. Mabio Poha, Klein Dango, Canyone, Deyu, Miotavio, Majagima, Bayo Pigo, Yoshilo, Doyebari. Tichimaro, Bayo Pidu Pidari, Pijari, Apuji, Poji, Limiaga, Ye Josema. He said, Chulie, Timaro. Ho, whom I'm a pure pony to go, Miolari? Pomo Mali, Kalidio, pardon it today, Kalingudane, Jayari. A pui, Pomo Dobio, Swellibala. Inane, a pujiga, Mabio Pongo, Dwasuede, Kama, Pipu Pubi,
ပေါ်ပါတော့ချစ်စရာကလေးငယ်လေးကိုတွေ့ရပြီတော့ဟာရှင်မိုင်ဘာရောက်ကြလေတောင်ကောက်ရခဲ့ပြီဟာဟုတ်ပါတော့ဖြူဖြူဖူးဖူးနဲ့ချစ်စရာလေးဒါပေမဲ့မျက်စိတစ်ဖက်ကန်းနေတယ်နော်မျက်စိတစ်ဖက်ကန်းတော့လေငမန်ကန်းမော်ကွာဒုနဲ့ထိုင်လို့ရတာပဲကွာမွေးစားရအောင်ကောက်ပါပြီဒီလိုနဲ့ငမန်ကန်းလေးဟာတန်းရုပ်ပြီကအဖိုးဘာစနီးမောင်နဲ့ကောက်ရုပ်မွေးစားခဲ့ပြီဒီလိုနဲ့အသက်9နှစ
ဒီကမှာငမန်ကန်ကအရှင်မင်းကြီးမြောက်ရဲမှာစုံပြောက်တကောင်းနေငါကိုကြည်လာပါလိမ့်မယ်။ထုံငါသည်စုံထံမှလွှဲ၍အိန္ဒိယ၌ကြာပါလိမ့်မည်။အဲ့လိုလျှောက်တင်ပြီးတော့စုံစီကငါကြမယ်နေရာကိုစပိုင်းပုံတဲ့အကွင်ကွင်ပြခဲ့ပါလေ။ဒီကမှာငမန်ကန်ကလေမိမိရဲ့ပညာကိုယုံကြည်သူပြီးပြီးခက်တီတီနဲ့လက်ပိုက်ကစောင့်ကြည့်လို့နေပါလေ။ဒီတို့မှာပဲငရဲ့အရှင်ကြီးကစပိုင်းတဲ့ကငမန်ကန်ဝိုင်
ชาซาฮาเจตีจีมาเลยได้ไหมมีเงินพักเงินเอาไว้มาเช่าเราไปเนี่ยเจตีจีเนี่ยดูดูนี่ทางเกี่ยวอะไรมันเนี่ยสุดสมาเจตีจีเนี่ยดูสงครามทุกข์ไปรอที่เราเนี่ยเส้นเนี่ยจะเจาะเราอัดดูดูนี่ทางเกี่ยวเนี่ยชาซาเดียวอัตเตอร์เนี่ยเส้นเนี่ยเชื่อมาเจตีจีอุดีบาร์เดียวกังสวามามาเจนพี่ด่านเนี่ยเจตีจีเอกุซาสงครามทุกข์ไปรอเลยชาซาเป็นอะไรเชื่อมาเราเจตีจีก็เจ้าหนึ่งเงี้ยสิ่งก็กบเยลีมาเลี้ยเลี้ยวเนี่ยไปรอ
Tegali, cudo meni yaro bu. Cuma sih deh nama, di mana ni nero. Cuye biren jenuh shubiro, biren hoye ne, atiye miba nabago shabiro. Di mana piya? Di lo piyiro macam ima, jadi di utiba, pianono muge bani. Sih piya, seni jo atu nila kedemya, aku ro kuda bila. Tapi ro tiade, kayi sejaro mabo piya. Shaza ha, biren saud cune. Awisa anehnya terhadap luar itu lalu Yusonga, cedih dia mibong sema, siku kedua lebari. Tuha, cedih ini tu sungkan nejap jere, kena jadi siku udih dua biro, cedih si lunga, kimi sini kere, kena jauh siaroji siku, dua yau kebari, siaroji ku siku kerobi de namaro. Sempia, terbelo ye siar cedih udih ba, pianono mudalo, sempia ye cama negun piwa pia. Cetek jika pianono mudah bila, cuma pia. Cetek jika si dengannya, kami jinik kejaran turu pelihro. Tegali oleh poni ye cama, negun piwa negue. Cetu cila bale pia. Tilone syaza ha, kena ponoji cama kita tegu biro. Syaza dia, cetek jine sungkan laisengya, cuyi cundro beri hoki raja. Aku lumiu poni cama, syaza jauhni men tilero, beri mili turu. Yaushilo lagi bari. Siya, cuma ye pika, mibian cuma ngapain cura, tebet jawabi. Mungkin dia dia lepiore. Ira, ada macam ni ye la, tijenlo ba. Ho bari siya, ini ngapain ni ne, cuma ye kemun ni le, padaw bari. Cuma ye mau ni le, padaw bari. Ini lo ne, lihat dah siya ne, ngapain liban sih, susu bang sedaya uye jang lami biro. Syasa ka, ini lo ni ne ne ni ko mibian ga, tece cipi dia no malo. Liban sih ne, buat aku tahu jah, seni tinggal ni dah liat ka, mana pih mana kuna ima asyik ka pelan lima, jangan cakup garo, si pih ma ada sosion dua pi, adi lo halai pi, nauni mana kuna ini malo, ngapain lika asyik ka pelan ka, syarat pelan dah, lihat je bawang ngayau dah ada si miro, cakup ka, tesis no dua ke bari, ngapain lagi pelan pi, yang ngayau pelan aja, tu ye seni maya tadi dia. Alam ini warna ayah cik a, si jo kebari. Si asal sehora, alam gua mana warna? Api, jenis luriyo? Turu alam, ada songsong kebi kue. Tesong turu ye, semu luriya, teu ne teu peka ngoju kebi. Di nama lo, tesong tuan ye luriyo ye seni dehu kopi lo. Ati yau jaga lo, kue lo tuan bi. Tapi me, ati yau jaga wesen tarik miale suka lo. Tu ye miao de ni ma, yau si lari me. Pelu siapa mana sih ya? Tunggu yang pilih ni mah, tiri me. Ani lo ne, tunggu yang mau dia ni mah, nazarin ni mah dia yau si lawi yo, ngalah yang ni bi, ni mah le, hece bodoh, ngaji pegu, kue le dia kama. He? Lecang, naib ni, mian le suli bala. Esok utara, lekali lecang pilih dia kuma, mian le suli ka, wujud tali bala tu ya biro. Seni mana ne, wane cikgu so ngoyo ke bi, di jo mah jadu jadari ka. Siapa siapa hora, lupa gua mana gua. Ani lo ne, ciju kamu juga bi. Siapa siapa ye hoja tu ga, lusa amal le tiga mangan la lajau. Kena jaga, nuah piao, osa piao, lu piao kisari. Siwa ye, jiwa ye, aci ye tu gua mimian labi yo. Lemah le awal le, hoke piake jawa le. Ani jama cawan lau beri hobi jenau. Lade mal le, muzie jodan suzau milabi. Tika ma, ngaji kali warunga kimi seni kaya le, mete uli gua le. Tadi yalo lagi bari. Tahu nengane ngaji nunga krisi kebule. Shone duga leisha aje sura kri. Aku ngalat emale ngujili jala bisro. Babi pibe lebiro syama me. Ngami bau le syama. Leisha aje nebe tiaw mahu tiaw guru tuiam me. Tilo teni arima thaini luharo. Bahama tuiam hau. Ailo sena pide nama luego luega kena ya swagane cekwalo lagi bari.
nga beo twa ya mle nga alwe song sha nei na lo te u we te u ga aku chain ni anya san nei chi ne lai ni dong me phit ma di ro e ya ri mi yo de chao ko lai pi yo sha yin kaung ni me a ri lo ne sait ko dong dong cha ga e ya ri mi yo de chao ywa ri a lung ko u ti thwa la ke bi di lo ne chao myaw ywa ji si ko yaw shi lo la ke ba de a ri ywa ji ga ro e ya ri mye kan ma ti shi de ywa ji de ywa phit ga anya san nei ri sait ka de lei sei de khu le shi ba de ชาเสร็จเดียวลี่เซ่ก็จี้ไล่แต่คําว่าไส้แก่ทาเรลี่จี้ลิงเงินอตวยๆก็ตุ้ยยาไปတော့ลี่เซ่มาไส้แก่ทาเรอัญญาสันเลตะซิงซีก็ตั้วไปတော့โหทีมาครับเนี่ยลี่ตะจี้อู้โบกุ่นเนี่ยอัญญาสันเลจี้โหเนี่ยตีบานะครับเนี่ยอู้โบกุ่นสรว่าจุ๊ดโหไม่ตีอูชาเสร็จเดียวอะนี่พี่ก็ไม่ย่าล่ะจ้องสิเมกองผิดไม่มีนอกแต่ลี่ลี่ซีก็ตั้วไปတော့ถ่บไปเดียวเลยเมียนๆขึ้นไปดิกามาลี่ตะจี้ตะหยอกก็มองเย็นเลย ဒီရောက်မှာစောင့်မီရှာနေလို့ကတော့အချင်းကြီးပဲဖြစ်နေမယ်ကွစကိုင်းတို့မန္တလေးတို့မှာတက်ပြီးတော့ရှာမှာသိမှာပေါ့ပုံမျိုးတွေမှာကအညာစံနေအားလုံးစိုက်တယ်နောက်ပြီးတော့ဖလေတကြီးတွေကအချင်းချင်းနဲ့တိကြတယ်လေဟုတ်လားဦးလေးဒါဆိုဦးလေးတို့လေကဘယ်လိုရောက်မှာလဲဗျစကိုင်းကတော့အရင်ရောက်လိမ့်မယ်ပြီးရင်တော့မန္တလေးမှာတပတ်လောက်ကြာမယ်ဒါဆိုကျွန်တော်လိုက်ချင်နေဗျာလေကဘလောက်ပြီးရမလဲဦးလေးတို့ကခရီး
ညာဆန်လေးကြီးနဲ့ရှာတဲ့တယောက်လိုက်ပါသွားခဲ့ပြီခြေပင်ကတင်းကြီးကြီးနဲ့တွန်းနေပြီတော့တဲဦးရဲ့နေဦးငါတရိရလိုက်တာအခုနေမြပြန်တွေ့ရင်မှမမှတ်မိပါမလားငါပေးထားတဲ့ရွှေကြိုလေးရောရှိမှရှိပါလိမ့်စားနေပေးထားတဲ့လက်စွပ်လေးရောငါမှအခုထိဝှထားပါလေဟာငယ်စဉ်ကလေးကအတူကစားခဲ့မှုတဲ့တဲဦးလေးကိုတရိရပြီတော့ဒီလိုနဲ့လေးကြီးနဲ့လိုက်လာခဲ့ပြီနေရမြောက်တဲ့နေမှာထူးခြားမှုတစ်ခုဖြစ
အဲ့လိုပြောလိုက်တဲ့အတွက်လေသာအားလုံးထိတ်လန့်နေကြဖြစ်ပြီးတော့လေသာကြီးကိုလမ်းမီကြည့်လိုက်ပါတယ်တယောက်ယောက်ခေါ်တာအေးကန်ဖြစ်ပြီးတော့ဒါကြောင့်လေသာအားလုံးနဲ့တကွာရှာစာစိတ်မကောင်းဖြစ်ခဲ့ပြီဒီတော့မှပဲလေသာတယောက်ကတကြီးကျွန်တော်တို့လေပေါ်မှာတကားမှလည်းပစ္စည်းမပြောက်ဘူးပေါ့ဒီတဲ့စင်းရောက်လာမှပစ္စည်းပြောက်ပဲလေသာကနောက်ကလိုက်လာတဲ့ရှာစက်ကိုတခိုးဆိုပြီးတော့စွစွဲပြီးဒ
ကံငါးပါးကိုလည်းခောက်ဝေးပစိုးလိုမျိုးလုံကြုံစွာထိမ့်သိမ်းနိုင်ရပါတယ်။ချက်ခုလည်းဒီပြည်များလဲဆိုဘယ်နည်းကပြောတယ်လဲဆိုတာသိရင်ဘယ်ရက်မှရှိနေတယ်ဘယ်သူခိုးလဲဆိုတာပြန်ရမရတက်လို့ရပါတယ်။ကျွန်တော်တို့ကတော့မယုံဘူးဗျာ။ခိုးတဲ့တခုကခိုးပြီးတော့ပစ္စည်းပြန်မရနိုင်ဘူးလို့ဟောလိုက်ရင်ဒီကိစ္စပြတ်သွားပြီပေါ့။ခင်ဗျားကျွန်တော်မစောကားပါနဲ့။ကျွန်တော်ချက်ချင်းပြန်ပြီးတော
ဆိုကားရင်အသိရချင်တော့မှာတွေးထွက်တိုင်းကိုဖြစ်သွားလိမ့်မယ်နော်ဒီမှာဒါကုန်းမောင်မဟုတ်ဘူးခြေထဲမှာလှိနေသွားနေတာခြေနဲ့ထိကြိုက်ပြီးတော့ချက်တော့မှတန်ရာရနေဆိုတာငါတခါမှမကြဘူးကောင်းပါပြီကောင်းပါပြီတိတ်မကြခင်မှာအသင်တွေးရလိမ့်မယ်ဒီလိုပြောပြီးရင်တော့ရှာစက်ကအနောက်ဘက်ကိုလှေကထိုင်နေပြီးလှေကြီးကတွားနေစေပဲရှိသေးပါတယ်မကြခင်မှာငပြေမတခေါင်ကခြေထဲကနေလှေဘောကိုခုန်တက်လာပြီးတော့ ရှာစက်ကိုစောကားတဲ့လှေထိုးသားရဲ့နားကိုပုတ်ကနေရှောက်လာခဲ့ပါတယ်ဟာငပြေမတခေါင်ပါလားအဲ့ဒီသူကဝန်းနာအာရပြောလာပြီဟာငါမဖမ်းရမယ်နဲ့မင်းစီကိုဆက်ဆက်မြဲမြဲရှောက်လာတာကမင်းနဲ့ထိုက်တယ်မင်းဖမ်းလိုက်ပြောပြောဆိုဆိုနဲ့လှေထိုးသားကငပြေမကိုဖမ်းလိုက်တဲ့အခါမှာ၎င်းရဲ့လက်ကရှော့ထွက်သွားပြီးတော့သူ့ရဲ့စူးတောင်နဲ့ခြေသလုံးကိုချစ်မိကသူ့ရဲ့ဖျားထွက်လို့တွားခဲ့ပါတယ်
ကျွန်တော်ကမင်းရဲ့ခြေထောက်မှာတန်ရာရမယ်လို့ဟောတာအခုတကယ်ဖြစ်သွားပြီတကယ်လို့များကောင်းပြမယ်လို့ဟောရင်တော့ငမန်းကများစူးတောင်းနဲ့လာပြမလားမသိဘူးကွာကျွန်တော်မသိလို့ဆရာကြီးရဲ့ကျွန်တော်အခုပဲတောင်းမမှာမယ်ဆရာလေးကျွန်တော်မသိလို့ပြောမဆိုမှဖြစ်မိတာတောင်းမမှာလေဗျာကောင်းပြီဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဟာတခုမဟုတ်ဘူးဆိုတာရှင်းပြီလားဟုတ်ဟုတ်ရဲ့ရှင်းပါပြီကဲလက်စုပ်ကဘယ်နေ့ကပြောက်တ
Jangan terjadi ame. Adi nama terjadi jadi dia nama ro. Tadi, mana ni jaga cawulan we emeso macam mana?
Homo tapiono. Hobare. Emetema. John the Atacoco, Camillo, Medemola. Hobare. Massimo, Camillo, Madama. Tane. Emetema, John Shaviro. Lago Caridino. Telauti, Pelu Tignale. Geva. Noma, Eripico Pime. Acucciano Pura, Mamma Piva. Mamaria, Tego Mamari. Ari Lesoga, Patuma Macobao. Emasuma Vido, La Calido. Chowni de Lesoga. Shimio Yago, Chujadori. Tasu, Shimio Ima, Shayama Wo. Kiro Daria, Shimio Yago, Toyo, Shabi Gabido. Eh? Tima, Lesoli Trivi. Penny Ariari. Shimio Yaga, Pomone, Jeminyama, Nenia. Sia e. Imagova, Mel Tunina. Tego, Chijuari. Da, Chiju Tede Yam Hobo. Hohomaga, the Jigolan, the Co Piniluva. Eh? Tido, Pirin Luya, Tilu Hoi. Tunovo de Giga, Bayema, Dijari. Ah, Kubisi, Gurenoma Kubahu. Dajon, Tabi, Tuledo, Le, Lepini. Tido, Leka Yamesura, Sasa, Tridomide. Leka was Ragale, Emetema, Takugu, Jonziane, Dima, Jonyamido, Leka, Kamimani. Dajon, Tilesuga, Leka Yene, Shame Yopago, Shodolime. Daha, Sasa, Sinye, Tridobido, Hoyarabe. Siali, Genote, Chose Shiva Ya. Akulumio sasa tuido senyene pinyasura, de kamale majawo, tobabide, de gego tobari. Shazaye lego kenga, chiju komu kebido, tidoma, lituda alone. Genoru sialigo atim hamida, doma maribia. Ailone, shazaye pirimina, jenny mugo, tishi, liza gebi, majagema, sila gede, and ya sanitiga, sagamu, lizigo, jaushilo, tobari. Ke siali, lizima, livim yabe, maybe robia. Shazadio, Wena Ayane, Clevogani, Sindua Kibi, Clezima, Jetare, Lidizinsigo, Dabio, Milebari. O Lidiji, Ubogui, and Yasanijo, Tibala. Madibao Madisure, Pigo, Shabi, Note, Lidizigo, Domido, Badu Gamale, Ubogumo Madi, Tajon Shatadio, Sibia Lebiane, Gansama, Tiny Kibi, Deune, Mibanabaye, Muni, Munenigo, Tidata, Tu Peniama Nide, Enagule, Dulumia. Dilone, Lemancha, Tiny Day Chain, Awaiting Yaga, Anya San Lady Singa, Say Gango, Say Galara, Duyavi. Ogalari, Anya San Ejigaro, Ubogui, Anya San Ejitami, Say Nani, Say Totarawala. Dua, Ligigo, Milaitane, Adetio, Mimo, Jishu Gabido, Ligiga, the PP, Nilavi, Majami Ma, Lizima, Sayka Laibari. Shazadio, Nolini, Jisone, Clevogo, Lantelevi, Dino Maro. Gisigo, Bobido. Da Ubuguilim, Hobulabia. Ubugulim, Hoba Hugue. Uli, Lidiji Ubugo, Dibadala. Diabo, Duang Aruyes Yabe. Tasso Ulia Padulebia. Naga Ubugozima, little lady, Dangibo. Eh? Tasso Udangia, Geno Mamula. Genoname, Shadalibia. Deuye, Dangini. Oh, Dibi, Dibi. Make a liborunga, Maruline, Laila get it, Gonimula. Behotawa Ulie. Shazetio, Tugu, Luriga, Mamidaro, Yonsa Male, Artello, Dawari. Uli, Deuyo, Pemale, Lidaji Ubogunyo. Ewe, a pitiga, Soluno, Beasavi, Pioyamana Matibo. One day the gene, Pioledo, Shazetio, Tigine, Pitobi. The Deuyo, Pari Pitodile. Ke, a pibiadio, Asasome, Pibiarome. Natal, Lulie. Longering honey loga bo. The genie do a song sank ye doine. Shango away penlewama. Lady Muji me yo. Lady ga nimio doge eh quick. Gangonjano uligaro. Pien de chene. Myojena, myonigera. Uli and nama pien de chene guni durigaro. The genie dewe. Lady Muri a yango dikenido. Pien de chene lunio. Maname the jiga dibon yari li. Era to the midway tuga. Pien de chego, sonu lebon yari. Clanji dedo. Uligo, Lebia, no set what a way. Bido, she being jeji, Oma, a pita, need dog it, ah, way. Uli, Tasu in te uliga, attention in the abo. Era gale, mayimia, madija wagwe. Any legine to uliga, lue bido, alon te songone. Uligale, te ugo, lebido, shaba dide. Tavime, madrido. Dilone, de charlie ma, layene. Hori, le de jiga, attachido, lima line lo, subido. Lagani was in a young wele jara. Tasso, the jee, leave my mo. Hobaregua. Ale the jigo, triyanirane.
Jenga, Libons and I may, a sine and eat tolida. Tasso, Teut yoga, Tilashina, Matiwo. Tabo Lulie, Tabime, the Hentaculo jari. Mandalima, Yuma yoga, Teune Lungo to the head. The chains of video, Tauyan Satanero, the Hinjari. Ule, Jajajino, Labido, Shaba di. Tabime, Camason Ula Matibo, Madrige, Uwe. Tasso no, General Lisha Lame, Ulia. Tuga, Shuni Bizro. Mingole, Mamimam, Hobuga. Now we don't mean Eddie as you manigo, Penny Yama Dotamle. We know when we'll Pima war. Uliga Libia, Elum of Yoane. They were general hitting a jinny. Do Doga Johnny, General Kayama war. We know when we'll Pile, Babile. Do Piga, General Luya Kigo, Pusson Bigate, Jesu Diashi. Do be a cuza, General Sasha Mabo. Me dream Manigua. Dilo Jesu did it, Mingole. Uli Chijuare. Uli, Luzura. Lubi dawu be lula ba. Keba gulubi da jie. Manilego xiaoyen nano shigo dwasha. Dwee duga ee nama dwee lu piore. Tawe me, men dugu dwee dwee. Sishi leshi ro songya lime. Oh, uwale. Blau be songya songya. Teu gu dwee me suno. Tadalong songdu le songma ba. Ke, men teu bo ma blau tisa shim le sura. Uli songyi me gua. Songyi uli. Teu gu dwee uli yeh libo jeno kola ye me. Ewa gua. Nga le tete lung song xiao ma ba gua. Ke, uli. Ta sun yi jino le, li ma song lu. Yen mien yang gong leng abe dwaro me bia. Shang zati yao, man li gu xiao de ka ma, nian no shi gu yin zong dwa ki biro, te u gu di lu song le, ee ni ya dwa yi ma, ten ni gong song ji ki ba le. Di ni ya puka ro, ee ni ya di ta si gu, xiu ma di yao de li rong xiao ma la be, nian no shi ga, po ni yao de jang ma kwen tong de gu ke bi, ni zi ni re me nian no shi ma, u xiao di xiao ne, Deune to resure Yumago, Sanji Negevani. Alunune, Matima labido, Sonigera, Tabedan Shibi. Pa Yuma Mali, Jamalau. Mashisabido, Belu Luyabamli. Tilu Sinani de Chema, 2 years ago, Tilun Dani, Tenare Luri, Jolabido, Eriniama, Tilonigo, Bonabi, Tiloniga, Pramanenza, Gomonare, Tiloni, Pibido, Shanta Diam, Nine Mene, Mile Bari. Tidilonia, Palubudebia. Diniama, say a somalo. Ailuya tanga, Sam Pietide, Tamu Pibi, Gongin go mo, Gongin nekago, Chile kama, Tweetaman nemego, Tuyabido. Ke, Diniama, say a masoni, Tiga may be, Tijoni maybe. Shansaka, Pulido, Aiduha, Sizu, Mazone. Kamiamadule, Diniaga, Joduya nekabida, Pinashidi, Maha Pinajo, Yujitale, Niabe. Bajan Kulu labio, Nashitale. Dilusono, Camaro Pinashigo, Piamileba. Ailumio, a sherega, leni. Giro da Pirencia dioga, a halted elu. Diniama, Twitter than your pibido. Amingla nia pilimi. Erajo, nia piami, juilu pioli. Comi. Tasuino, genoria siago, piamio, piolemi. Ailuga, piantre tobi, majami maro. Ke, siadiga, a marshile. Tulumio Pinashinga, a sherega, leni de. Pondon yada, a sen shire to his cargo. Some pebulo suwan. Tasule comarili. A chinga maha pinashi pibide. A chinga dali, a sompia pima bo. Tilu piobido, tilon tiny nama, tiny gibi, tilu mabe, lodomariga, note tilon tinygo, teme, te sonlo, lavari. Lodomatioga, tilon tinyango, te son lare jay, monte ni ama, ali tilon tinyga, lingene, wingene, pitobi, ali tanya, nemego, suga, gongingo, mochibido. Tide maro, tokugu, tujabidomi. Gongi neke aluya. Lemma, leme, jadi guene jonida. A say me, mami. Tilu tochebido, tilon tenare to go. So yense, miaswane. Ke, atinye tilo, miaso ogu chalo. Ailo purado. Tilon dai boya mio divene, hoi lenegoma, belu chamale. Pave pibi, atinye tago, panemiosuno, tamidoli. A juvali. The young aye logo, piazi. Tinha, I see, I'm holded away. Tin the cow, namadon him. Adilu piovido, tibona, tenore kama. Dilo sono, tu ye dago, namakene muli. Dilo tenne the maha, tibonago, shodore kama, dilo potega, a lungo semido, a young tillele, willenide, murigon to lavi, tu ye pacongo, gully body. Dilo tenne dua, pacoma, sukine pitabi, lampian mido, olibi, digama, the cha tillo darigale. Odan jalo, a lenita pibido, pila wari. Tigama, natriga, the lone tanigo, bongene, pichaga,
အလုတ်သမားတွေဟာငထွေးရဲ့ထူးခြားမှုကြောင့်၎င်းစီကိုအပြေးလွှားပဲဆုယုံရောက်ရှိလို့လာပြီးတော့ဒီတော့မှပဲတေလုံးထန်းသမားငထွေးရဲ့ပခုံးမှာသူ့ရဲ့စီးထွက်လို့လာခဲ့ပါတယ်။ဟာငထွေးပခုံးမှာလည်းသူ့ရဲ့နေပါလား။ဒီတေလုံးပေါ်တွေဟာဘောက်ကောင်ကိတ်လေးလည်းမသိဘူးစုခင်းနေဖြစ်သွားတယ်။မှန်စမ်းဟာအစိုးရနှစ်ခုပဲငထွေးရဲ့တန်ရာကိုကြည့်ပြီးပြောလိုက်တဲ့အချိန်စောစောကပြစ်ချလိုက်တဲ့တေ
ကျင်းမြလက်မြလို့တမောရီဟာမွေကိုရိုက်တက်လိုက်ပြီးတီရုံးမှာပဲမွေကြိုက်ခံရတော့ကမတည့်ရက်နေရာကဘိုင်းနေလဲကြလို့တော့ပါလေမွေစင်းလုံးဆိုတာလုံဆောင်မလေးအစီပြင်းပြီးတော့အဲ့ဒီမွေကိုကပ်ပြီးကြတယ်တပြိုင်နဲ့တကူလုံးကတွေးကြော်ရီဟာပောက်ခဲ့ပြီးချက်ချင်းပဲတွေးခဲ့ပြမဲနဲ့တော့ကတေဆုံရတဲ့ပါလေအဲ့ဒီလိုမျိုးတယောက်တစ်မျိုးပြောနေကြတဲ့အချိန် ရှာတဲ့ပြောတဲ့အတိုင်းပဲစေးစီရရောက်လာခြင်းနဲ့မဆောင်တော့ဘဲနဲ့တကူလုံးမဲပြပြီးအဲ့ဒီနေရာမှာပဲလဲကြတေးဆုံးလို့တော့ပါတယ်ဟာအခုတော့လေနေလေဆရာလေးပြောတဲ့အတိုင်းပဲအစိတ်ရှိတဲ့တော်ဘာဖြစ်တဲ့ငွေကြိုက်ခံရလို့ငါထွေးတော့သိပြီနက်ခဲ့ပေးရင်ဆရာကြီးမဟာပညာကျော်ကိုတွားပြီးတော့ပြောမှာပဲဟေးလို့မင်းရဲ့ဆရာကြီးကိုပြောလိုက်ဒူသေးတဲ့နေရာမှာဇေယျစောက်တင်လားလို့ဒီလိုရှာစက်ကပ
चुनाव प्योरे बामे मिये ठाये पिरें बागो साबो वाने पिगालो ठावाने मिये ठागा शाजे ये शिदेते मा शबीरो खुना गा आमिंगला ये पिदेलो होले दिमा अदेलो चिटाने का लुडियो गा ठगा प्योला बीरो अतंगो चाने रे चें शाजे दियाओ टिलुई अतंगा ओसाने पिजो मीरो अते ये जीवने पिन्या शिदियाओ पिबीरे हो बारे चुनोहा यदगा निरगा ले लेने रे चिरो दा टियाओ ये अहोबे पिबारे अतेहा नेवे दू पिबीरो अटे जो नुने दे अकु हो माले ठनी चुकाई चिनी मी सोदलो तैसे मुझाओ ना पिबीरे टीनी हा शे भूबारे ये लेटरेगा बेरें लुया ट्वेचे पिरो सेये सोदेने नियावे सेये जी मा प्योजा प्यसी द्वारे ट्वे टीनी या मावे ठमें टीसाओचें पिबीरे ओशे ये खेंगा टीनी या मा मिंगला ये पिदा जाओ सेये सोगेरा ममी में अकु जे मा प्योंले निरे नकरुये तबो या भूमी चाने रे इस ये मा प्यसी जें ओ जो या भी चेकु अचे ने में भूमी ये पिनी रे ट्वे मी दू दो कामा सालों के मता दी बाओ अतें दी बेरे नकर पिन्या नाई अलो में चुन्यें दर ओ पिकाओं पिबेले में तो अट्वे इम्या तो चौया को चनो में नियलो बा तो दो कगेन ने दी पूसा को अतें ने चनो अपी ठोबा आ अप्याँ ऐसाएं हो ठो या मी हो अतें सुबा दलो ममा दी अतो सोलें कौन सा दी ठा सोएं अतें सियाले मता ठाबा नौ टला दी दी अचें इदो दो लाजें टी यानी मन्ने कोनाई दी दी अचें नुए आउं पेले इशनाई चनो ने ट्रिसो मी पूसा रखो को प्याँ नु अपी ठो आ कई बने ले अजरेगा लेने रे चिरोदा सियाली का तबो टूनी ये ला होगे सियाजी ये फिगो मुगो तबो टूबारे अनिलो प्योसो पीरे नामा अप्यू यों कन्या नारे मिये राजी का तेसों द्वारे नट्वेशी आगो त्वावी रो के ती लांगो तेसों त्वावी यो डाबें अमेंगला प्ये द्वादी तीनी यामा तिलोने को मठाने तब्याने यादो किदाम्या शुधावी रो तिलों देरे तुरिया सियाजी ये मे डैमे अमेंगला नियामा मठारो बेने तिलोने को तेयूलो निगे वारे शासे काले अरी फिप्यारे को चीने त्री दमे का श्यामी भी ओ कुंगे टुई अकु नारिया दुगाम पकड़ी तिलोने को तेसाओ ने दीरा अकु रो नाई हुआ टुई पवाट पा प्यांले तो ये मी पवाट को ये लिम्यां स्वा प्यांले जिन पमा सिमकाओ पिमी जिन हा अरी जिन मारो अप्यो यो म्यें था जी का इये काने तिपी पिने वे ग्वालो तो आगे बावी तीसी आजी ने नोड़ ला जामा प्यान टू या मेरे तीजो मावे तू ये पिन्या कु पिन्या प्यान सें जाना पो ऐरी कारो जाने से लेवे मा टू या मावे तीचे मा कलला टनिया का ती दाने टको जाले या भी रो ऐरी दाने को जाले या रे चे मा शादे ये शनुई टडे ने खोना भी तीचे मा तीरो द चिंगो सुरे दुगा अशुवे पिया मावा ढाजा में तो चेने जाया सिगो लामी चिले रो कलला टनिया मा जूमा डिया को टिले बारे तुम्हा का तचेंगो तीसो ये ने खंबा का शे को लाने भी रो तुम्हा को तिदी चचा चिले रो अवेगा सुरो तिदे को मटुया भे
Pavipili. Teube, Pibasido. Tilio Tidovido, Jejine, Chema, Ayumaga, Shigo, Laniaga, Shudie, Sipo, Tadala, Lanjo de Kure, Biwino, Tolivari. Ha, Goma Liali, Lanjo de Kure, Winobimi. Ma Tunodo, Pile Omabe. Shazadio, Tuma, Chuin Doya, Lenny Sigo, Apili, Leila, Kibido, Ari Yokaga, Day, Holy Miaswa Shibi, Dayne, Dayngale, Sanimaja, Solo Tarajo. Tuma, Peniago, Puin, Tome, Medilipo. Tininia Maro, Shazetia, Maine Mini, Telulu, Telene, Dunibi, Tino Maro, Ajumaliet, Tina Ligule, Piele, Senza, Nimivari. Tilumu, Tenda, Yene, Epio, Togibi, Arini Naga, A Medico, Maga, A Metima, Tini, Duleare, Ajumaligo, Tuyamido. Teulu, Kobi, Tumasigo, Pidua, Kibari, Anigo, Shode, Camaro. Ne, Teula. Nganame, Teula Palamatiu. Nadija, Nganame, Medonia. Medonia? Howdy. Timali, ni bijare, shijuli. Ni mami diela. Ah, eh, not mami dabo. Tiro mawe, a megani, lenu labido. Tiga mawe, tu mamilu, dawari. Menesozomaro, Menega, trigiare, lenuli, tima, tainsau nebi. Tipipine, ayo jinga, a lingo, show labido. Mene chona chingo, show de tima. The chinan ego, the car jaya bemi. Ho, the chinan or jabi, tu lavitine. A dan layasigo, chilito, the nega tu layare, jumaligo, tu yabi. Awa nuyo, bawa baligo, gomo chunga. Awa nuyo, enine, teme ligule, wisin tabi. Sabin palaja, the chili te ine, kumbo, tulavari. Tirumame, lanju liriga, show kajanje, show jangayo, tulabio. Hey, juma, manago, like it, eh? Pibio suzone. Tumaye lego, lansubi. Present? No, pamanile. Na, payent the midoli. Na, all laying, shame at we shall alimino. Juma bazagamia, shame at the party, piomine. Maru, jalo, neo, patuma, lamaku. Hey, gama. Marune to do laimala, malaybula. Malaybu? Ah, malaye, suegua. Juma disuga, suela jena, lode, kama. Juma liga, kejaba on subido, ole de che. Lenurega, luria. Lumaidine, machine yirajao, but tuma, talaje machine. Lumaidisugaro, tumago, a day wine swanibi, mimaka ome, the yotai, padwakiwari. Digoni, buono, yama tajin, saname boni, machine. Make a little, yidi niame, kimu. Pawebi, naha, a mudagong, shojadio, matiara mieno, lapai machinemu. Dawe di ludatiolini, kawe yamawe. To the chongo, tuyane, koyubi, lumaidisigo, pitoabido. Shazagabe, uong, duzuri, kongu, pibi, jay, yajali, kama, duzu, tuyolo, de jalo, tawari. Jenny yoga, shazago, and artenswa, chinibi, lumai gononga, shazago, take a bude, a de anita, nile bari. Hego, tolo tema, when shuyo, mea bagon ewa. Na bagon pibi, jimmy you, tigo malu, tule, palo tu yamali, me and me be de naga yamana. Tasu, comili. Shazaha, Shidi Jisiga, Kukan Pinago, Gonswa, then you tattoo Pirajao, Lumai Gonzongo, Sardin, Takebo, Sinko, Lebari. Here, Madu, as you more call you a wildwa, being too living a Shijoko putali. Shijosu, Tango Jaro, Shazadio, Gonobe, Chidwabi, Shijoko Lem Tridane, Ailo, Trivio, Silo Twareche, Lumai Gonzonga, Dugo Sabio, Latine, Tulebari. Shazadio, Sidri Lunare. Lumaye lediza, midwabi, leja, togibari. Tigama, luzo, gonzonga, tugo do, atenjiga, eni zago, suevido, ladine, tume, lode, kama, shazaga, la la baba, denshaw, bido, lumai, gonzonye, minago, ladine, singa, tulede, kama, lumai, gonzone, nibi moma, dejalo, dovari. Heo, medevesia, shijugo, masi lapise, mapiluaro, mea lemio, nemio, tabibano. Tigama, lumai, gonzonga, เฮียเฮ้ยดูชิจูกูชิบิโอปีเลยสมัครว่าฮู้เลยสิไอ้แต่ก่อนยังจะไปหาชิวมาสิกาพี่อยู่ที่ไหนชิจูกูชาเซอจ้าวจ้าวเล่นอะไรปีเลยไปเฮ้ยงาปีอะไรชิจูลีวะล่ะที่น้องมาโรดูซูกาเฮ้ยสุเรศกาเนนี่งาก้าดูซูจีอุดีวายตามูเซสุระงาเวดูซูจีอุดีวาจ้าวว่าเลยดูซูจีมูเซมันติลูวะเจ้ามันมาเลยดูเด็ดได้ยา Luzoji Sure Sakago Charo Choka Lenane Arinaga Tabilo Dovari Shazadio Chileto
Soyon Tilian Sone, Pawa Ligo Kami Chonayaga, Changjin Yuma Ligo Tuyami. Shazaga, Shichu Ligo, Tika Punedo, Ninja Zesure, Sadanli Yitu Rara, Shibya Ligo, Tuyamani. Sho, Nimaye Shichuli. Da, Maitanga, Pitara. Me Ari Chonigo, Mami Debo. Taso, Niname Betule. Aname, Metonya. Niname, Teu Mobula. Teu, Teu. I never saw the way. Tilu Pioni de Tema, Lanjo Lidego, Mema Gidio, Pila Vido. Metonia, eh? Soto City, Peri Toniari, Atoma, Lesha Liara. Ado, Jama, Luzuri, Laisuelo. Eh? Hola, Pemele Luzo. Ado Sure, Mulmiga, Shazago, Gidedo, Shazagale, Ate Mama Surane. Oh, Lumai Gayoka, too, Sulayana Lubio, Shijo Liu, Ludolova, Genoa Tubecani, Decabido, Drui, Tubi Dawabi. Jesus demare, not we. A door to Mario, a columnio getting beard way. Mohingo, Jesus mia demare. Javareto, da honore mimitario, Gawayama. Genolo, Shaujanari, Damilo, Tinova. Adulo, Drogone, Tubilubo. Mohino, Maduibu. Adu, a Bamajibuzoin, a doro in, like Ivana. Arilone, Debo Lirie, Lumashide, Nete, Imagisigo, Shaudabi, Medonia Lia, Jango, Tigivari. Muri Yore Tenibogwe, Ari Kalimariga, Shango Miwama, Pindachene, Miolara Trilo, Adoye Monga, Tidjiga, getting Pikita. Erigrega, Tuga, Pama, Trimiarabu, Pyojina, Pyobido, Uno, Tiget Warili. Adoye Monga, Mingleso, Tunanida, Matino, Wusubido, Adonide, Mandele Musico, Pugedo, Adoabe, Lakamio, Jimmy Puzugera, Nandidon, Jobabago, or Toturon Javi Bebia. How are they? Tua a door lima to the tobido, the chin we so need a day. Tane tuna megayo. A dole milu mialo, medo nyalobe, coeda. Tuma shijo liticulo, emima balare. Era patua lelu miro, tu the negin piare. Tarcuga milu yare. Tu ye jang, geno alon tibarebia. Tua geno yet negin, peuva. Me tu blu diale. Tu ye shijo lia, geno pitare shijoba. Ari shijo lio, punji, geno name shijo dare. Misha says, Ure, Neme Gitari, Shibali, Shibari. Hode, hode, a tole puny bure, Nimbure Nemele, Tui. Hobari, Tunetinoa, Longere, Sanenejoa, Sabido, Tugiraba. Oh, Mindo Nyali Buaga, Sola Gilagwe. Hobari, do. A good two years, see within a jogging on Gudan Inesia, Kobiba. General Jadalo, so he came on me. General Haro, Pirincia, Shazaba. Oh, Pirincia la, a doaro. Mount Pito, Liddy, Topango, Sani Yarasro, Sidom, Kulanga Bugue. A Dorua de Ulio, the Lapuzu, Jumira Neve, Jesu Gilavavia. Tane, Sialia Pemaniale. Oh, Genoa Neno Shiga, Ponyjama, Kida Devari. A do, two Sizia Covido, Kubiba, Dima, Muri Lepavari, a do Jutare, Geno Nidane Labio, Chivame. Shazetia, Nyani Sonoma, Doro Nyaruye Inga, Piana Gibi. Anilala, Shagiare, Teu Ligo, Yandrita, Lunso Mali, Joshin Nihivari. Arilone Teu Liria Ingo, Nidane Tobido, Palareng Wirigo, Tepeye, Teu Liule, Sigur Najin, Tugu Vide, Siaji Ubashine, Kuda Pie Kama, Atoligo Kudare Kamaro, Triyaro, Lahivari. Tamina Mabule Mate Uba Tamipi Nemega Upoguma Tane Shazago Tila. Madivao Tumaha, the bindisago, piane, the ria lavi. The bed rima, the lao tuja mochino, the lao gulaino, a compagri, piadoni mari. Siadi, deu piamido, nigolan, gudamiba, chesum mibao, withari tabido, bibami. Javare que, the laone piezumavi. Siadiga, the biasiam hobu, sidina siaba. Shazaha, we at the bia yashi bode, neno she, pony jama, bidding hogang, we shall be do. Nanshi say a kisa, name jituagirajo, Piri mire to regale, tenitecha, miapia, labio, muiji, miaswale, jagevari. Tabello jamaro, mede uga, shazago, piale, mami labi. Shazella, shazago, tide. Tabime, shazagang, henge lili, akulo, jim ho. Hode, akua yang, henge libo, akulo, jilarabo. Henge ya ki si doden, ozani doden gazara, mami villa. Kayibe. Teu triaraga, a pine genitua, Pinja lima, niaudu muene,
အဖေရေထဲပြုတ်ကျသွားတယ်လေ။အဲ့ဒီမှာအဖေတီတော့မှာပဲဆိုတဲ့အတင်းနဲ့အရန်ငိုရင်းနဲ့အမောင်လေးကိုရောက်ခဲ့တာ။အခုအကိုကူပြီးမှပဲတတိပြင်ရလာတာ။အေးလေ၊ဒေဝရှိမှအဖေကရင်းနေသွားတော့အရန်ခံစားရမှာပေါ့။အဲ့ဒီလိုခံစားရင်းနဲ့ဘာမှမမှတ်မိအောင်ဖြစ်သွားခဲ့တာနေမှာအခုဘလို့နေသေးလဲ။ခေါင်းတော့နည်းနည်းကိုက်တယ်။တိတ်အားမရှိဘူး။ဒါကတော့နောက်တစ်ပတ်ဆိုရင်တက်တာသွားမှာပါ။ဒီနေ့ရဆိုတော့နဂတဗေဒပညာရှင်ကြီးကအောင်မင်းလေးကမှချိန်ဆထားတဲ့နေ့ဖြစ်ပြီးမနဲ့စောစောထကရှာဆက်ကကဲတဲဦးအခုအောင်မင်းလေးမှသွားပြီးတော့ပညာပြန်ရမယ်ဘသူနဲ့ပြန်ပါလေကိုဩဒီမျိုးရဲ့ပညာရှိအကြောင်းမမဟာပညာကျော်ဆိုတဲ့ဘေးရင်ဆရာကြီးနဲ့ပေါ့ဒါဆိုတဲဦးလည်းလိုက်ချင်တယ်ဒတော်မြောက်ပါခေါ်ပြီးတော့လိုက်ခဲ့လေတလက်စားတဲ့ဈေးထဲမှာလဲဝက်ရှာရရစိတ်ချရရတခုခုဝဲခဲ့ပြီကောင်းပါပြီကိုမနဲ့ခုနှစ်နာရီလောက်မှအောင်မင်းလေးကိုရောက်ရှိလာပြီးတော့၎င်းရောက်တဲ့အချိန်မှာကန်နားမှာလူတွေကလည်းစေကားတိုက်မြိတ်စွာနဲ့ရောက်နေပါတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာမြင်းရထားဖြူကြီးတစ်စင်းကဆက်ရောက်လာပြီးဂျတားတွေကပရောဟိတ်ပုံသားတွေဝတ်ဆင်ထားတဲ့အတိုင်းအဖြူရောင်ဝတ်စုံကိုဝတ်ထားတဲ့ဘဝဖိုင်ဖိုင်ပုံကိုတယောက်ဆင်းလာခဲ့ပါတယ်။ဒီနောက်မှာတော့စိန်ရွှေရတနာတွေနဲ့ပူပယ်ဝတ်စုံကိုဝတ်ဆင်ထားတဲ့အသက်ကြီးကြီးအမျိုးသမီးတစ်ယောက်ကနောက်ကနေဆင်းလာပြီးပုံကိုကြီးကလက်ကမ်းပေးလိုက်ပါတယ်။ရှာဆက်ကိုပရိသတ်ရဲ့အလင်းမှာမတည့်ရပြီးတော့အဲ့ဒီပုပ်ကိုကြီးကိုတေချာစွာကြည့်နေပြီအဲ့ဒီသူကအသက်က60ကျော်ကနှကန်းမွေးမိုးစိမ်မွေးတွေကြောင့်ဥပရိယုတ်ကခံညာလှပြီးရှာဆက်ကိုမြင်တဲ့အခါမှာတော့ရစ်စင်တကာရွာစင်လက်ဘေးရင်ဟောစားတဲ့ဇရာလေးရောက်လာပြီလားအတင်းသေးတယ်လို့နှိမ့်တယ်လို့စတင်နှုတ်ခွန်းဆက်လိုက်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ရောက်ပါပြီကဲဒါဆိုရင်ပြန်ခွဲကြောင်စတင်ပြောမယ်အီအောင်မင်းလေကန်ကြီးရဲ့နေပြီမှာအလုံးကိုကြီးမာတဲ့ပြတ်သက်ကြီးတဆောင်ဒီနေ့ဆောက်လို့မင်းဘယ်ရက်ဘယ်နေရာဘယ်ချိန်မှာပနဲ့ရက်ရမယ်ဆိုတာအတင်တွက်ချက်ပြီးတော့ထိုးချင်းထိုးနေရာကိုကျွန်ုပ်ကိုယ်တိုင်လည်းတွက်ချက်ထားပြီးတော့ပနဲ့ရက်ရမယ်နေရာကိုသတ်မှတ်ပေးမယ်အတင်နဲ့ကျွန်ုပ်ပညာပြန်ချအံ့ပြန်ပွဲတိုင်းမှာလောင်းကြီးရှိသည်အတင်ဘယ်လောင်းကြီးကိုပြုတ်မိနေဘေးရင်ဆရာတို့၏အသက်ဒီရှာပင်ဒီရှာမရှိသူဒီဘေးရင်မဟုတ်နိုင်အတင်နိုင်မှာကအတင်ကကျွန်ုပ်၏ရှာကိုဖြစ်ပါတော့ကျွန်တို့ဤတက်တတာအတွက်ဘေးရင်ဟောစားခြင်းမပြုတော့ပဲကျွန်တို့ဤမဟာပညာကျော်နေရာကိုအသင့်ကိုပြောင်းလဲအပ်နေပါမည်ဆရာကြီးကျောင်းကြီးကမြင်လို့ပါလေပြန်လဲပြင်ဆင်ရအချိန်ရှိပါသေးတယ်ဤလောင်းကြီးကိုငါမပြင်းတော့အသင့်အလဲအတွက်ပြောကြပါမည်အကယ်၍အသင်ရှုံးနေမှာကအသင်ဤရှာကိုကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ဖြစ်မည်အသင်တက်တက်လုံးဘေးရင်မဟုတ်ကြီးဒီအပြင်ဒီမျိုးကနှိမ့်ထုတ်ခြင်းခံရမည်ကဲလောင်းကြီးကိုအသင်လက်ခံတယ်လို့အကယ်၍ကြောက်ရွံ့မှာကငြင်းဆိုနိုင်တယ်နော်ကျွန်တော်မငြင်းပါဘူးဤလောင်းကြီးကိုလက်ခံပါလိအဲ့ဒီလိုနဲ့လောင်းကြီးကိုနှစ်ဦးနှစ်ဖက်သဘောတူပြီးတဲ့နောက်မှာပြိုင်ပွဲဝင်ဖို့အတွက်ကွင်းကြီးလေးကိုဝင်ရောက်ခဲ့ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာမြို့ရဲ့တထေးကြီးကဒိုင်းဖြစ်နေဆောင်ရွက်ပေးခဲ့ပါတယ်ကဲမဟာပညာကျော်နဲ့ချီတော်သားဆရာလေးတို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ပြသက်ကြီးကိုအောင်ပင်လေးရဲ့မြေတိဘက်မှာဆောက်လို့တင်တယ်ချီတော်သားဆရာလေးအရင်ပြပါရှာဆက်ကမနေ့တွေကကောင်းရင်နဲ့ကဂျုံနေဂျိုးစားအတော်လာကိုကောင်းစွာတွေ့ချက်ထားတာကြောင့်ဒီနေ့မှကောင်းရင်ကိုမော့ကြည့်ရုံနဲ့ညက်ကဲ့တွေရဲ့အနေထားကိုလည်းကောင်းစွာသိမြင်ပြီးတော့အရှိရဲ့၌ဖြစ်ပါသည်ဒီခါမှာမဟာပညာကျော်ကလည်းအရှိရဲ့ဖြစ်ချည်သည်ဒီလိုဖြစ်ကြလာပြီးအဖြေကအတူတူဖြစ်နေပြီးတော့နောက်ထပ်မိကုန်တစ်ခုမေးပါမည်ပနဲ့ချရန်မြည်သည့်အချိန်ဖြစ်တည်းမဟာပညာကျော်ကစတင်ဖြေကြပါတော့ပနဲ့ရက်ရန်အချိန်မှာမနဲ့ကိုမောင်းတတီဖြစ်ဒီကမှာရှာဆက်ကလည်းပနဲ့ရက်ရံအချိန်မှာမနဲ့ကိုမောင်းတတိဖြစ်ပါသည်ကောင်းလာပါပြီသူတို့နှစ်ယောက်တွေ့ချက်ကြပြီဒီနောက်မှာအောင်ပင်လေကန်ရဲ့အရှိဘက်ကကွင်းထီးထီးမှာမဟာပညာကျော်ကထုံနှစ်စဝိုင်းပုံတံကွင်းလိုက်ပြီဒီနေရာဟာပနဲ့တန်ရက်ရမိနေရာဖြစ်သည်ဒီကမှာရှာဆက်ကအဲ့ဒီနေရာနဲ့တလန်ကွာရနေရာမှာထုံနှစ်စဝိုင်းပုံတံကွင်းပြီးတော့ဒီကမှာတတိကြီးဦးတာဦးကအိနေရာဒီပနဲ့တန်ဆက်ရံအမှန်မြင်ဖြစ်ကြောင်းမြည်သူကတက်တည်ပြုတ်မြင်နေအဲ့ဒီလိုပြောလိုက်တော့ရှာဆက်ကရှေးကကပကံပြည်တွင်ဘေးရင်ရာ၌လွန်စွာတက်ကြွချင်းနေငမန်ကန်းနေမဟာပညာကျော်ပုံနာကြီးတို့သည်ဤပနက်ချပြိုင်ပွဲကိုကျင်းပခဲ့ဖို့ဖြင့်ထိုပနက်တိုင်ချမြင့်နေရာကိုဝေဟင်တက်တည်ကဆုံးဖြတ်ခဲ့ဖို့ဤထိုပြိုင်ပွဲကျင်းပနေစဉ်ကောင်းငင်ရံမှတင်းငက်တကောင်းသည်ငရဲ့အရှင်နှကောင်းကဲ့ချီလာပြီးပထမဦးစွာပုံနာကြီးပနက်ချရန်ဖြစ်သည့်နေရာ၌ကြားခဲ့သည်ထို့နောက်ငရဲ့အရှင်သည်ငမန်ကန်ပနဲ့ချရင်ဖြစ်သည့်နေရာသို့ခုံကထိုနေရာ၌တည်ဆုံသွားခဲ့သည်ဤဒီကကောင်းရင်တက်တည်ပင်သည်
Tasu Yaku Piamema, Midi Tadiga, a sombia bimini. Jaku Piamedi, Yibinga, Tadi Laladan. E Tadiga, Tresenagon, Pimmy. The Gonga, Mipibi, the Gonga, Pampibi. Shimongwe Chenu, Tunagoni, a she yaga, Jola Limi. A she yashi, Pridamia, Pesha Tabiba. Tonyone, Padrawadi, Mibi and Tadi, Simen, Pibimi. Two party, Geno, Siwan Tadi, Siwan Tune, Tiladan. Jigama, Maha Pina Jogale. Jidoda Pirinzia, Hodi, Manswa. Mibi and Tati Pidi, Muni Parudi, Shimongwe Chenu, Sholaladan. Todo, Mibi and Tati, Padrawadi, E. Wintadi, Sawan Tune, Tiladan. Jigama, a sompia, Tanuji, Tati, Udauga. K. Idima, Pianwei, a sompia, Pibi. The Cheno, Tatamia, Duruda P. Jaku de Cheta, Quaiba di Dre. E. Mibi and Tati, E. Pian Wedre, Yibazono. Sompiace, Pibidi. Ailune, Tinga, Tepi Pine, Shimongwe Chengo, Shonabi, Shibega, Yapotega, Paragonha, Obio, Contre, Lahibari. Tune de Lanchajoma, Murikongale, Dunga, Lingane, Panago, Bala Givari. Pangega, Tabigo, Jonyon Sone, Consua, Consua, Pine, Maha Pinajo, Vaitari, Siwainago, Shonabi, Mujigale, Paye Naga, Drejan, Taylavido. Paliha, Maha Pinajo, Vaitari, Siwaine, Yama. Mujiga, Lamido, Kalebani. Padanega, Mujia Pesetego, Joshilo, Babido. Eh? Palido Pesete Winovi? Breda Rigale, Sunyaso, Ohe, Abi Kebido. Dido Mabe, Jangwe, Winnie Quinema, Paligale, Show, Mujigale, Pali Luma Suraja. Amigo, Dianne, Asega, Kaitabi, Joyen, Joyene, Godabine, Tulaga, Nodo, Pound Chome, Genovari. Chiye, Jimabe, Mujia Pesetega, Jongan, Tulado. Chasa Wainare Siwainego, Pokene Shodabi, Pridetiga, Haganego, Pilo, Dawari. Tacha Siwainega, Mujia, Pasine Nia Pide, Chasa Wainare Siwainego, Laylavi, Paliga, Chasa Wainare Siwainema, Ata Pole Pole, Shuine, Ti Sono, Dwagivari. Chasa Ye Siwainema, Paliga, Ti Dwagibido, Pago Pacuene, Mujie, Bonsanga, Mibian Tati, Pinigabi, Tijima, Kuma Lulu, Tujin Pibido. Mujiga, Quibeniaga, Tepibi, Joja Lido, Padigo, Tagiga, Daya Lanai, Pian Twello, Dawari. Ashesiga, Gomo Pide, Sididango, Jayabi, Panetan, Simon, Hodango, Suga. Ke, Tadiji, Beniama, Panango, Sayamli. Jido da Siali, Sawainiga, Padigo, Pavido, Sido. Tinomaro, Tadiji, Udauga. Jido da Siali, Tainovami. Ailo Piovido, Diawin, Jinya Jago. Topian Labari. Digama, Deuyo, Doromiava, Yoshi Labido. Akoye Pinin Pina, Amakanon, Doare. Didumawe, Maha Pina Jone, Sanid Eruga, Shanzasigo, Yoshi Labi, Maha Pina Joga. Jido da Pidin Siali, Atinga, Genogo, Nandwagabi. Taja, Geno Shago, Pi, Maha Pina Jo, Yayago, Sakamalo. Arima, O Minide, Maha Pina Jone, Duye Sanigo, Jibido. Nami Bamia, Attachi Tija, Shimesuno, Tiyu Lodo, Shima. Imia, Payan Tonanuma, Mai Pagami, Pimala. Atena, Shama Pimmi, Megonduku, Majimati. Kamavi. The Tinga, Kimakan Yoga, Payan Siadi, Usaina, Hui, Shigabudi. Aten Tiba Ilo. Toduma, Genobin Pidi. Tosone, Tada U Shidim Hobalo. Mamadi. Todo, Daliga, Gundi Yuri, Luzuri, Panada Pi, Jakutai. Didi Shini Matiyaba. Tasuin, Tingi Tanginai, Midi Tujamu, Shibatani. Nai Daga, the Chaturgate, Tuja Labidi. Lu a yaw the Dainui, the yaw Payan, Kayinadi, Shaza Anna Shidupi, Shah Tedwin, a set Pashibari. Adosuli, Tanoi Shau, Chibano. Eh? A thing, Tanoi da, Minshaza Mahobano. A Tanodi, a Paida, Minshaza, a sipping Pibadi. Eh? Dali, Anini Lalaga, Tujing Ere, Dali. Nekadati, we are Jinadai. Sha Piapote, Shoshi Larawala. Negamo, Jido da Sia Lilu attain Timide, Hori Pirin Sialiga, Madali Pinibi. Jambania, a show Nanjo, Shenu Piamesa, Maha Pina Jojini, Sanigaba, Jido Dago, Paga, Mojuniajo. Maha Pina Joji, Shomalu, Shapiama, Jobido, Domen, Mojuniara. Siaji is an egao. Jonyo Swan, O Junior, Karidan Shago Piero,
Pachin go sound yale. Prita siga, then we go Johnny Yabi, Maha Pina Shijiga. Mataha, Nakata Divi, Minamie, Jiza Dime. Pagin ah, Sha Pemi Dario, Pimigo, Muizada Yabi, Geno Tieri. Tudole, Pagin Tioi, Chimmy Dapi, Sha Pieline, Piabasi Rohu, Nalon Dwinga. Gibin on, Jimmy Sancho Kivali. Tudo, Ganyama Panabi, Tagline, Shingwe Quigiadi. Sheku Dujinui. ชาเพียงอาจารย์พลังกิริเตยด้วยกันยามาวิจิโกจันโอมาเช้าไหนเตยเดบินดูเกจิบีวิจิริปีพยาบุตรจันโอวิชาโกอคุบินพยาบาลโอตาลีเส้นานโอตามัยบอกว่าไม่เคยอยู่บ้านเนี่ยเมื่อก้าวมุ่งอ่ะอันนี้เราตาลีโอไม่อภิญญาวิจิโตเนี่ยสิเกบุตรจิวิจิโกจินียามาเวสยามเอเชมาหงูบ้านเอเชมาเอเอดีมาพยองเลมียาเรวิจิ ตัวที่อภัยชาวกูพิบูรณ์เอจังแกมาลาดีพิวพิบาสิโร่ประเดี๋ยวจะเข้ามาจันโอมาเว้นแค่เสียสิบบาทเลยอีมหาปัญญาโจจิมาจันโอ้ยกวยกว่านี่ดีพากันยิ่งพิบาร์เลยแต่อุณเนตอุมาตีจาวิชาพิจิลังเกียมาอากูบุตรจันโออันไหนยากะมหาปัญญาโจจิเอชาวกูพิยาบิรามีตัวจันโอดีผู้จ้าพัฒนามีมาเดียวพิจารณีมีบ้ากูสกาวะกะแกนจีเทปาร์เลมีตัว จันโอวิจิโกจันโอยคู่เป็นพี่เสี่ยมาเองอันนี้ก็มาปริเดจิกาจีโดตาลิกาเปรียวพี่เสี่ยมเลสุราชินเดมามาเนสังจีเนบีเชื่อสักกาเตอุสิโกตัวบิดอโอชาปากเอล่ะตาบาร์เอทัศน์บีพากันจีนั่นแม่งแก่ชาวสุนิกาไม่จูมาเย่จะเป็นสิงเอลี่เจ้าของตีบาตโลตีบาตีอีดีมามูจูบีทะเลกาสุเรสักแก่บงเย่สักจีแก่เป็นพี่เบดี แม่ไม่ดีพากันอธิการกันยามาสู้จังอีนี่อีเชิงคารวินอพ่ออาชาพยายามีตาสู้กูมวยเกิดอีกแกยุ่ยไปเรียนปัญญาบัตรบากาจันโอตีตาสู้อีกันพิลเลตันอีกาไปเรียนเสียแต่สู้พิบีโรอนาคตกูจูดินตีดูพิเวมะกามุกูเชียวนายอีพากันจีเอโจโซโจนิงกูเลยจันโอเกิดในนั้นมีแม่ไม่ดีงาตาอดีตในเซมอจีนวินชาพยามีกูลงเอโดตลาเก่งอาเป็น จันโอจูดินตีบีอพ่ออีแต่หนุ่ยแซมเปียนตีบีแต่จ้าอยู่นี่เป็นอพ่อพี่เลี้ยมีหูด้วยที่ทักกันดีจันโออีสาระกูยังเสียสิ่งเดียวกับอพ่ออาเปียนด้วยยามีเก่งกูด้วยยัยจันโอดีอีจ้าอยู่ยามีเจ้าเปียนไม่เว้นยันลากันดีทุกเพียงว่าชาวกูว่าจะพาเรียนอยู่สองลากันดีตั้งเองอพ่อดูพี่มีนี่จะช่วยเลยบ้าพากันจันโออยู่ลากันว่าชาวกูพากันอีชาวบ้านทั้งเลยบ้าเสียมาดีดีเช่นนี้ จันโอดีพากันยังชาวกูพิบ้านอันนี้ลุงเนี่ยเสียมองเนี่ยสิ่งที่เด็กขมาพากันยังเป็นเสียหาวันหรอพี่พี่สุดๆเนี่ยด้านเนี่ยชาวกูพิบ้านเลิกกันว่าชาวกูสุดๆไปเนาะเอาไว้กูพิบ้านไปเช่นเช่นเมื่อเรียนอยู่ลาบีโร่ตีเนี่ยด้วยฮะยูมายลาบีเลียเป็นเล่นเลยที่ชงโน่ลาบีบาร์เลยโมจิ้นแต่เนี่ยดูว่าชาวกูโมจูพิบ้านไปโร่เอ้าไปยาพี่เอสเนี่ยพิบ้านด้วยฮะเฮงเงี้ยฮะเงี้ย อภิที่นี่มาวิจิจีร้องมาบีกาวเลนจีอาตาดาวเวนจีบีอาดีชาเปียแค่ไม่นอกโมจูข้ามีกูอาเวนจูดีมติเกตัวโตเลยอีพีกูจูดีตีวีอีตัวปัญญาแค่เนี่ยกาวเวนบีดีมางาตางาเทตัวดีกูเวนแค่อีที่เอจังจังมหาปัญญาเจ้าหูดีคงดูกูงาตาอาเปียเปียงปีบ้าเอ้พากันจีด้วยตาดูตาไม่มาพี่เป้ ตัวหน้าตามาเกิดตัวมีบ้าอาคงอยู่เปล่าในเนี่ยตาพี่อาดีกูเป็นวันเมื่อวันน่ะคงอยู่บ้าอีงาตาดีพากันอีชาวกูเพี้ยแต่เนี่ยจะคุยไหนอากูตัวทบุพเพแต่เนี่ยเลมิสาอพายเด็กกูอีเบรียนปัญญาเพี้ยเกณฑ์เกลี่ยบีถ้าจะวิราชินมิชาเสหูดอมีกูเปล่าไหมเจ้าจีลาวาเลยพากันมีบ้าเจ้าติดเดียดีวิราปัญญาเสมิชาเสอาพรีเดจิมาตะเคียนเนี่ยไล่ไล่เลยกงอยู่ชิจูเขวาเลย ตาลีชาเจอเมรุเนตุดูไล่เก็บบ้านอ๋อตาสูมีเงินยืมเงินคุณเด็กคุณต้องสู้บ้างมีสู้บ้างตั้งเองตาด้วยเล่นเงินหูยี่เวทาดีเตอุสุดีเมงเลดีตาอินเบรดเวจะกู้ชินเดดีว่าเช้าจูลาดูเป็นพี่เบรดีตัวด้วยเตอุกว่าเขาเก่งพี่ว่าตาเจดเมงเลเบกเวอเมรุก้าเขาเก่งพี่ยามาบ่แกตาสู้เตอุโยตุรมยามาไล่เก็บบ้างช่างสุดอุสุอ่ะมหาปัญญาโจจีเย ขณะนั้นเองนี่ฮะกูไล่ป่าตัวเก็บบีมีด้าสุดีส่งดูเรื่องข้ามาชีฮาวน้องยืดดีพิจารณาเนี่ย
အရင်တုန်းကမောပန်းခဲ့သမျှအခုအချိန်မှာအတိုးချပျော်ရွှင်ခဲ့ပါတယ်နဂတဗိဒပညာရှင်မင်းရှာဆက်ဖြစ်နေထင်ရှားကြောကြားကမဟာကျော်ဘွဲ့ဖြင့်ဖခင်ကြီးရဲ့ယာရုကိုစက္ကန့်ခဲ့ပါတယ်မိဘနှစ်ပါးကရှာဆက်ကိုတဲဦးနဲ့ကြီးကျယ်ခမ်းနားစွာလက်ထက်ပေးပြီးတော့ငါသားဟာယူသွားတဲ့ချစ်သူကိုတော့စိတ်ကိုပေးပြီးလက်ထက်ပေါင်းတဲ့အင်မတန်ဂရုတည်တဲ့ယောက်ျားကောင်ယောက်ျားမြတ်တယောက်ပါလားကဲတဲဦးအရင်ကလိုလှစ်တကြီးသမီးမဟုတ်တော့ဘူးယာရုတိုးသွားပြီသိရလားတဲတိတာပါအကိုရဲ့အခုတော့ကျမချစ်မကြီးတဲ့မဟာပညာကျော်ကြီးရဲ့ချစ်စနီးပေါ့တဲဦးကပြုံပြုံကြီးပြောလိုက်တဲ့အခါမှာမဟာပညာကျော်ကြီးနင်းရှာဆက်ရဲ့နှလုံးအိမ်မှာတော့ချဲ့မြေးလာတဲ့ပေတိတွေဖြာဝင်ရင်းနေအဆိုးမြင်လင်အကောင်းမြင်နေတဲ့ဝေဒပညာများပြန်ပွားပါစေအဲ့ဒီလိုမျိုးတောင်းဆိုတစ်ခုပြုတ်လိုက်ပါတော့တယ်အဲ့ဒီလိုမျိုးတောင်းဆိုတစ်ခုပြုတ်လိုက်ပါတော့တယ်ပရိသတ်တွေနားဆင်ကြရတဲ့ဇလံလေးကတော့စာရေးသူရည်ရည်ထီရေးသားထားတဲ့နဂတဒေဝီနဲ့ပုတ္တရာကျင်းစာဆိုတဲ့ဇလံလေးရဲ့စသိမ်းပိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့လေအခုလိုမျိုးစိတ်ဝင်စားဖို့ရဇလံကောင်းတွေကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရှိတာကြောင့်စောင့်မျှော်နားဆင်အားပေးကြပါအောင်ဗျာပရိသတ်များအားလုံးပဲစိတ်ချမ်းသာခြင်းကိုယ်ရည်ချမ်းသာခြင်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးစီပေါ်လက်လာပါများတိုးတက်ကြီးပါကြပါစေဗျာ